Sa malayong bukid, may payag kami nga gamay. Ang nag-star dito, si Johan lang og si Andre. Ang ilahang pagkaon, manguha lang sila og kamuting kahoy. Kay giduyugan sang hinaguyhoy. Pag-abot og Domingo, mulugsong kamig manimba. Mga muyo kami, aron hatagan grasya. Aron pagkahuman, tsatsanggian kami mamaaw. Dalag balangoy, pabalyuan humay nga lawlaw. Anong lawlaw gang? Lawlaw. Ay, mabali naman yung kamay ni Bibi. Kalikot naman eh. Tabi, ayun na nga tabi. Ang ganda ng gupit nilo. Ang ganda ng gupit. Parang naiinis sa atin si Andley. Si Andley naiinis. Bibi nga. Nauntog.